زيتون بلادي واحمي زيتون بلادي قدس الأقدس بتنادي قدس الأقدس بتنادي احمي زيتون بلادي احمي زيتون بلادي احمي أقصى بلادي احمي أقصى بلادي جوا السور وبرا السور جوا السور وبرا السور יש מספיק אדמות לחיות בשתי מדינות יש מספיק אדמות לחיות בשלום למה לאלימות? אלימות מביא אלימות יש אנשים רוצים לנצל את האלימות הזה אתה תחזור למשפחה שלך בריא ואני אחזור למשפחה שלי בריא אתה יש לך משפחה ואני יש לי משפחה למה אתם מחלצים דרך כזאת? הגדר שאתם בנים את אותו הוא מחרים את האדמות שלנו אדמות של הפלאחים هنحررك يا وطن مهما العدو حاشك هنحررك يا وطن مهما العدو حاشك ومن نلقى العدو منهاب ومهما حاشك حقنا المقصوم من ساوم عليه أحد Thank you.